Mes frères et sœurs, nous vivons dans un monde plein de dangers et de tentations. Nous sommes exposés à des maladies, des accidents, des violences, des mensonges, des péchés. Nous avons besoin d'une protection divine, d'un bouclier spirituel, d'une armure céleste. Nous avons besoin du sang de Jésus. Le sang de Jésus est le prix qu'il a payé pour nous racheter de la mort éternelle. Le sang de Jésus est le signe de son amour inconditionnel pour nous. Le sang de Jésus est le sceau de son alliance avec nous. Le sang de Jésus est la source de notre salut, de notre guérison, de notre délivrance, de notre victoire. Quand nous invoquons le sang de Jésus, nous faisons appel à sa puissance, à sa grâce, à sa miséricorde. Quand nous nous lavons dans le sang de Jésus, nous nous purifions de nos fautes, nous nous sanctifions pour son service, nous nous consacrons à sa volonté. Quand nous nous couvrons du sang de Jésus, nous nous protégeons de nos ennemis, nous nous libérons de nos chaînes, nous nous approchons de sa présence. C'est pourquoi, mes frères et sœurs, je vous invite à faire cette prière avec foi et confiance. Je vous invite à réclamer le sang de Jésus sur vous et sur votre famille. Je vous invite à proclamer que Jésus vous couvrira, vous et votre famille, de son précieux sang pour vous protéger si vous faites cette prière. Amen. Seigneur Jésus-Christ, toi qui es la lumière du monde et le refuge éternel de nos âmes, aujourd'hui, nous venons devant toi avec un cœur ouvert et rempli d'espérance. Dans ce monde tourmenté, où les ombres du doute et de la peur cherchent à obscurcir notre chemin, nous nous tournons vers toi, notre Sauveur et notre Protecteur. Nous croyons fermement que ton précieux sang, versé sur la croix pour la rédemption de nos péchés, est aussi une source inépuisable de protection pour nous et pour nos familles. Ce sang, si pur et si puissant, est le gage de ton amour infini et de ta miséricorde sans limite. Il est le bouclier contre toute adversité, le refuge dans la tempête, la lumière dans l'obscurité. Dans ta parole, tu nous as promis que quiconque se réfugie en toi trouvera la paix et la sécurité. Aujourd'hui, nous venons réclamer cette promesse en plaçant notre confiance totale en toi et en ton sacrifice salvateur. Nous te demandons de couvrir chacun d'entre nous, nos familles, nos foyers et tout ce qui nous est cher, avec ton précieux sang. Que ce sang divin soit pour nous une armure impénétrable face aux assauts du mal, une source de force dans nos faiblesses et une lumière d'espérance dans nos moments de doute. Nous savons que sous ta protection, aucun mal ne peut nous atteindre, aucune tempête ne peut ébranler notre foi, car tu es avec nous, hier, aujourd'hui et pour toujours. Nous te prions, Seigneur Jésus, couvre-nous de ton précieux sang. Garde-nous dans ton amour, guide nos pas sur le chemin de la vérité et de la justice, et aide-nous à refléter ta lumière dans ce monde. Que par cette prière, nous puissions être des témoins vivants de ta grâce et de ton pouvoir salvateur. Comme les enfants d'Israël qui ont été protégés par le sang de l'agneau lors de la nuit de la Pâque, que ton sang, ô Jésus, marque les portes de nos vies et de nos demeures. Que ce signe divin soit pour nous et pour nos familles un rempart contre tout mal et un symbole de ta présence salvatrice. Dans chaque moment de doute, dans chaque épreuve, que la pensée de ton sacrifice nous fortifie et nous rappelle que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Éternel, dans ta grande bonté, étends ta main puissante sur chacun de nous. Purifie nos cœurs, renouvelle nos esprits et fais de nos vies un reflet de ta sainteté. Que par ta grâce, nous soyons des instruments de paix, de joie et d'amour dans ce monde. Que nos paroles et nos actions témoignent de ta gloire et de ton amour incommensurable. Nous te demandons aussi de veiller sur ceux que nous aimons. Protège-les, guide-les et bénis-les abondamment. Que ton sang précieux soit leur guide dans l'obscurité, leur force dans la faiblesse et leur consolation dans la peine. Que ta lumière brille sur eux et les conduise sur le chemin de la vérité et de la vie éternelle. Ô Jésus, nous te confions notre monde,
si souvent blessé et divisé. Apporte ta guérison là où il y a la maladie, ta paix là où il y a le conflit, et ton espérance là où il y a le désespoir. Que ton sang précieux répande sur toute la création les bénédictions de ta rédemption et annonce un avenir de réconciliation et d'amour. Nous plaçons toutes nos prières et nos intentions dans tes mains sacrées, Seigneur Jésus, avec la foi que tu agiras selon ta volonté parfaite et pour notre plus grand bien. Nous te remercions pour ton amour éternel et pour la protection que tu nous accordes chaque jour. Dans le nom puissant de Jésus, nous prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Et maintenant, nous nous remettons entre tes mains avec une confiance totale et une foi inébranlable. Dans chaque instant de notre vie, que ta présence soit notre guide et ton amour notre force. Que le souvenir de ton sacrifice sur la croix nous inspire à vivre chaque jour avec gratitude et humilité, en cherchant à faire ta volonté et à aimer nos prochains comme nous-mêmes. Nous te prions, ô Jésus, pour que tes enseignements illuminent nos pensées et nos actions. Aide-nous à être des témoins de ta miséricorde et de ta justice dans ce monde. Que nos vies soient un reflet fidèle de ton amour et de ta bonté, portant la lumière de l'Évangile dans les coins les plus sombres de ce monde. Nous demandons aussi que ton précieux sang purifie et renouvelle nos communautés, nos nations et notre monde entier. Que l'esprit de fraternité, de compréhension et d'entraide soit ravivé parmi les peuples. Que la justice, la paix et la solidarité triomphent sur l'égoïsme, la haine et la division. Dans les moments de solitude ou de tristesse, rappelle-nous que nous ne sommes jamais seuls. Ton sang précieux nous a unis dans une famille spirituelle où chaque frère et sœur est précieux à tes yeux. Aide-nous à être attentifs aux besoins des autres, à offrir une main secourable et un cœur compréhensif à ceux qui sont dans le besoin. Nous te remercions pour toutes les bénédictions que tu as déjà répandues sur nos vies, pour la santé, la famille, les amis, et pour chaque moment de joie et de paix que nous avons expérimenté. Nous sommes profondément reconnaissants pour ton amour infini et pour la protection que ton précieux sang nous offre. Nous concluons cette prière en te demandant de continuer à nous guider, à nous protéger et à nous bénir. Que notre foi en toi grandisse de jour en jour et que notre amour pour toi et pour nos prochains se manifeste dans chacune de nos actions. Dans la puissance de ton nom sacré, Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèles à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers. Mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le.
Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main éternelle, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 57. Sois-moi favorable, ô Dieu, sois-moi favorable. Car en toi mon âme cherche un refuge, et je me réfugie à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui accomplit tout en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, il me délivrera de celui qui me poursuit avec acharnement. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui respirent la flamme, parmi les fils de l'homme qui sont des dents aiguës et des flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi, ô Dieu, sur les cieux, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils ont dressé un filet sous mes pas, je suis abattu. Ils ont creusé une fosse devant moi, mais ils y sont tombés. Mon cœur est ferme, ô Dieu, mon cœur est ferme. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, ma gloire, réveillez-vous mon luth et ma harpe, je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur, je te chanterai parmi les nations, car ta bonté s'élève au-dessus des cieux, et ta fidélité atteint jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur Jésus-Christ, toi qui es la lumière du monde et le refuge éternel de nos âmes, aujourd'hui, nous venons devant toi avec un cœur ouvert et rempli d'espérance. Dans ce monde tourmenté,
où les ombres du doute et de la peur cherchent à obscurcir notre chemin, nous nous tournons vers toi, notre Sauveur et notre Protecteur. Nous croyons fermement que ton précieux sang, versé sur la croix pour la rédemption de nos péchés, est aussi une source inépuisable de protection pour nous et pour nos familles. Ce sang, si pur et si puissant, est le gage de ton amour infini et de ta miséricorde sans limite. Il est le bouclier contre toute adversité, le refuge dans la tempête, la lumière dans l'obscurité. Dans ta parole, tu nous as promis que quiconque se réfugie en toi trouvera la paix et la sécurité. Aujourd'hui, nous venons réclamer cette promesse en plaçant notre confiance totale en toi et en ton sacrifice salvateur. Nous te demandons de couvrir chacun d'entre nous, nos familles, nos foyers et tout ce qui nous est cher, avec ton précieux sang. Que ce sang divin soit pour nous une armure impénétrable face aux assauts du mal, une source de force dans nos faiblesses et une lumière d'espérance dans nos moments de doute. Nous savons que sous ta protection, aucun mal ne peut nous atteindre, aucune tempête ne peut ébranler notre foi, car tu es avec nous, hier, aujourd'hui et pour toujours. Nous te prions, Seigneur Jésus, couvre-nous de ton précieux sang. Garde-nous dans ton amour, guide nos pas sur le chemin de la vérité et de la justice, et aide-nous à refléter ta lumière dans ce monde. Que par cette prière, nous puissions être des témoins vivants de ta grâce et de ton pouvoir salvateur. Comme les enfants d'Israël qui ont été protégés par le sang de l'agneau lors de la nuit de la Pâque, que ton sang, ô Jésus, marque les portes de nos vies et de nos demeures. Que ce signe divin soit pour nous et pour nos familles un rempart contre tout mal et un symbole de ta présence salvatrice. Dans chaque moment de doute, dans chaque épreuve, que la pensée de ton sacrifice nous fortifie et nous rappelle que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Éternel, dans ta grande bonté, étends ta main puissante sur chacun de nous. Purifie nos cœurs, renouvelle nos esprits et fais de nos vies un reflet de ta sainteté. Que par ta grâce, nous soyons des instruments de paix, de joie et d'amour dans ce monde. Que nos paroles et nos actions témoignent de ta gloire et de ton amour incommensurable. Nous te demandons aussi de veiller sur ceux que nous aimons. Protège-les, guide-les et bénis-les abondamment. Que ton sang précieux soit leur guide dans l'obscurité, leur force dans la faiblesse et leur consolation dans la peine. Que ta lumière brille sur eux et les conduise sur le chemin de la vérité et de la vie éternelle. Ô Jésus, nous te confions notre monde, si souvent blessé et divisé. Apporte ta guérison là où il y a la maladie, ta paix là où il y a le conflit, et ton espérance là où il y a le désespoir. Que ton sang précieux répande sur toute la création les bénédictions de ta rédemption et annonce un avenir de réconciliation et d'amour. Nous plaçons toutes nos prières et nos intentions dans tes mains sacrées, Seigneur Jésus, avec la foi que tu agiras selon ta volonté parfaite et pour notre plus grand bien. Nous te remercions pour ton amour éternel et pour la protection que tu nous accordes chaque jour. Dans le nom puissant de Jésus, nous prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Et maintenant, nous nous remettons entre tes mains avec une confiance totale et une foi inébranlable. Dans chaque instant de notre vie, que ta présence soit notre guide et ton amour notre force. Que le souvenir de ton sacrifice sur la croix nous inspire à vivre chaque jour avec gratitude et humilité, en cherchant à faire ta volonté et à aimer nos prochains comme nous-mêmes. Nous te prions, ô Jésus, pour que tes enseignements illuminent nos pensées et nos actions.
Aide-nous à être des témoins de ta miséricorde et de ta justice dans ce monde. Que nos vies soient un reflet fidèle de ton amour et de ta bonté, portant la lumière de l'Évangile dans les coins les plus sombres de ce monde. Nous demandons aussi que ton précieux sang purifie et renouvelle nos communautés, nos nations et notre monde entier. Que l'esprit de fraternité, de compréhension et d'entraide soit ravivé parmi les peuples. Que la justice, la paix et la solidarité triomphent sur l'égoïsme, la haine et la division. Dans les moments de solitude ou de tristesse, rappelle-nous que nous ne sommes jamais seuls. Ton sang précieux nous a unis dans une famille spirituelle où chaque frère et sœur est précieux à tes yeux. Aide-nous à être attentifs aux besoins des autres, à offrir une main secourable et un cœur compréhensif à ceux qui sont dans le besoin. Nous te remercions pour toutes les bénédictions que tu as déjà répandues sur nos vies, pour la santé, la famille, les amis, et pour chaque moment de joie et de paix que nous avons expérimenté. Nous sommes profondément reconnaissants pour ton amour infini et pour la protection que ton précieux sang nous offre. Nous concluons cette prière en te demandant de continuer à nous guider, à nous protéger et à nous bénir. Que notre foi en toi grandisse de jour en jour et que notre amour pour toi et pour nos prochains se manifeste dans chacune de nos actions. Dans la puissance de ton nom sacré, Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèles à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers. Mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole, signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternelle, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 57. Sois-moi favorable, ô Dieu, sois-moi favorable. Car en toi mon âme cherche un refuge, et je me réfugie à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui accomplit tout en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, il me délivrera de celui qui me poursuit avec acharnement. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui respirent la flamme, parmi les fils de l'homme qui sont des dents aiguës et des flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi, ô Dieu, sur les cieux, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils ont dressé un filet sous mes pas, je suis abattu. Ils ont creusé une fosse devant moi, mais ils y sont tombés. Mon cœur est ferme, ô Dieu, mon cœur est ferme. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, ma gloire, réveillez-vous mon luth et ma harpe, je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur, je te chanterai parmi les nations, car ta bonté s'élève au-dessus des cieux, et ta fidélité atteint jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux,
ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 120 et 1. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur Jésus-Christ, toi qui es la lumière du monde et le refuge éternel de nos âmes, aujourd'hui, nous venons devant toi avec un cœur ouvert et rempli d'espérance. Dans ce monde tourmenté, où les ombres du doute et de la peur cherchent à obscurcir notre chemin, nous nous tournons vers toi, notre Sauveur et notre Protecteur. Nous croyons fermement que ton précieux sang, versé sur la croix pour la rédemption de nos péchés, est aussi une source inépuisable de protection pour nous et pour nos familles. Ce sang, si pur et si puissant, est le gage de ton amour infini et de ta miséricorde sans limite. Il est le bouclier contre toute adversité, le refuge dans la tempête, la lumière dans l'obscurité. Dans ta parole, tu nous as promis que quiconque se réfugie en toi trouvera la paix et la sécurité. Aujourd'hui, nous venons réclamer cette promesse en plaçant notre confiance totale en toi et en ton sacrifice salvateur. Nous te demandons de couvrir chacun d'entre nous, nos familles, nos foyers et tout ce qui nous est cher, avec ton précieux sang. Que ce sang divin soit pour nous une armure impénétrable face aux assauts du mal, une source de force dans nos faiblesses et une lumière d'espérance dans nos moments de doute. Nous savons que sous ta protection, aucun mal ne peut nous atteindre, aucune tempête ne peut ébranler notre foi, car tu es avec nous, hier, aujourd'hui et pour toujours. Nous te prions, Seigneur Jésus, couvre-nous de ton précieux sang. Garde-nous dans ton amour, guide nos pas sur le chemin de la vérité et de la justice, et aide-nous à refléter ta lumière dans ce monde. Que par cette prière, nous puissions être des témoins vivants de ta grâce et de ton pouvoir salvateur.
Comme les enfants d'Israël qui ont été protégés par le sang de l'agneau lors de la nuit de la Pâque, que ton sang, ô Jésus, marque les portes de nos vies et de nos demeures. Que ce signe divin soit pour nous et pour nos familles un rempart contre tout mal et un symbole de ta présence salvatrice. Dans chaque moment de doute, dans chaque épreuve, que la pensée de ton sacrifice nous fortifie et nous rappelle que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Éternel, dans ta grande bonté, étends ta main puissante sur chacun de nous. Purifie nos cœurs, renouvelle nos esprits et fais de nos vies un reflet de ta sainteté. Que par ta grâce, nous soyons des instruments de paix, de joie et d'amour dans ce monde. Que nos paroles et nos actions témoignent de ta gloire et de ton amour incommensurable. Nous te demandons aussi de veiller sur ceux que nous aimons. Protège-les, guide-les et bénis-les abondamment. Que ton sang précieux soit leur guide dans l'obscurité, leur force dans la faiblesse et leur consolation dans la peine. Que ta lumière brille sur eux et les conduise sur le chemin de la vérité et de la vie éternelle. Ô Jésus, nous te confions notre monde, si souvent blessé et divisé. Apporte ta guérison là où il y a la maladie, ta paix là où il y a le conflit, et ton espérance là où il y a le désespoir. Que ton sang précieux répande sur toute la création les bénédictions de ta rédemption et annonce un avenir de réconciliation et d'amour. Nous plaçons toutes nos prières et nos intentions dans tes mains sacrées, Seigneur Jésus, avec la foi que tu agiras selon ta volonté parfaite et pour notre plus grand bien. Nous te remercions pour ton amour éternel et pour la protection que tu nous accordes chaque jour. Dans le nom puissant de Jésus, nous prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Et maintenant, nous nous remettons entre tes mains avec une confiance totale et une foi inébranlable. Dans chaque instant de notre vie, que ta présence soit notre guide et ton amour notre force. Que le souvenir de ton sacrifice sur la croix nous inspire à vivre chaque jour avec gratitude et humilité, en cherchant à faire ta volonté et à aimer nos prochains comme nous-mêmes. Nous te prions, ô Jésus, pour que tes enseignements illuminent nos pensées et nos actions. Aide-nous à être des témoins de ta miséricorde et de ta justice dans ce monde. Que nos vies soient un reflet fidèle de ton amour et de ta bonté, portant la lumière de l'Évangile dans les coins les plus sombres de ce monde. Nous demandons aussi que ton précieux sang purifie et renouvelle nos communautés, nos nations et notre monde entier. Que l'esprit de fraternité, de compréhension et d'entraide soit ravivé parmi les peuples. Que la justice, la paix et la solidarité triomphent sur l'égoïsme, la haine et la division. Dans les moments de solitude ou de tristesse, rappelle-nous que nous ne sommes jamais seuls. Ton sang précieux nous a unis dans une famille spirituelle où chaque frère et sœur est précieux à tes yeux. Aide-nous à être attentifs aux besoins des autres, à offrir une main secourable et un cœur compréhensif à ceux qui sont dans le besoin. Nous te remercions pour toutes les bénédictions que tu as déjà répandues sur nos vies, pour la santé, la famille, les amis, et pour chaque moment de joie et de paix que nous avons expérimenté. Nous sommes profondément reconnaissants pour ton amour infini et pour la protection que ton précieux sang nous offre. Nous concluons cette prière en te demandant de continuer à nous guider, à nous protéger et à nous bénir. Que notre foi en toi grandisse de jour en jour et que notre amour pour toi et pour nos prochains se manifeste dans chacune de nos actions. Dans la puissance de ton nom sacré, Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture,
Sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèles à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers. Mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole, signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternelle, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 57. Sois-moi favorable, ô Dieu, sois-moi favorable. Car en toi mon âme cherche un refuge, et je me réfugie à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui accomplit tout en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, il me délivrera de celui qui me poursuit avec acharnement. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui respirent la flamme, parmi les fils de l'homme qui sont des dents aiguës et des flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi, ô Dieu, sur les cieux, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils ont dressé un filet sous mes pas, je suis abattu. Ils ont creusé une fosse devant moi, mais ils y sont tombés. Mon cœur est ferme, ô Dieu, mon cœur est ferme. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, ma gloire, réveillez-vous mon luth et ma harpe, je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur, je te chanterai parmi les nations, car ta bonté s'élève au-dessus des cieux, et ta fidélité atteint jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel,
qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur Jésus-Christ, toi qui es la lumière du monde et le refuge éternel de nos âmes, aujourd'hui, nous venons devant toi avec un cœur ouvert et rempli d'espérance. Dans ce monde tourmenté, où les ombres du doute et de la peur cherchent à obscurcir notre chemin, nous nous tournons vers toi, notre Sauveur et notre Protecteur. Nous croyons fermement que ton précieux sang, versé sur la croix pour la rédemption de nos péchés, est aussi une source inépuisable de protection pour nous et pour nos familles. Ce sang, si pur et si puissant, est le gage de ton amour infini et de ta miséricorde sans limite. Il est le bouclier contre toute adversité, le refuge dans la tempête, la lumière dans l'obscurité. Dans ta parole, tu nous as promis que quiconque se réfugie en toi trouvera la paix et la sécurité. Aujourd'hui, nous venons réclamer cette promesse en plaçant notre confiance totale en toi et en ton sacrifice salvateur. Nous te demandons de couvrir chacun d'entre nous, nos familles, nos foyers et tout ce qui nous est cher, avec ton précieux sang. Que ce sang divin soit pour nous une armure impénétrable face aux assauts du mal, une source de force dans nos faiblesses et une lumière d'espérance dans nos moments de doute. Nous savons que sous ta protection, aucun mal ne peut nous atteindre, aucune tempête ne peut ébranler notre foi, car tu es avec nous, hier, aujourd'hui et pour toujours. Nous te prions, Seigneur Jésus, couvre-nous de ton précieux sang. Garde-nous dans ton amour, guide nos pas sur le chemin de la vérité et de la justice, et aide-nous à refléter ta lumière dans ce monde. Que par cette prière, nous puissions être des témoins vivants de ta grâce et de ton pouvoir salvateur. Comme les enfants d'Israël qui ont été protégés par le sang de l'agneau lors de la nuit de la Pâque, que ton sang, ô Jésus, marque les portes de nos vies et de nos demeures. Que ce signe divin soit pour nous et pour nos familles un rempart contre tout mal et un symbole de ta présence salvatrice. Dans chaque moment de doute, dans chaque épreuve, que la pensée de ton sacrifice nous fortifie et nous rappelle que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Éternel, dans ta grande bonté, étends ta main puissante sur chacun de nous. Purifie nos cœurs, renouvelle nos esprits et fais de nos vies un reflet de ta sainteté. Que par ta grâce, nous soyons des instruments de paix, de joie et d'amour dans ce monde. Que nos paroles et nos actions témoignent de ta gloire et de ton amour incommensurable. Nous te demandons aussi de veiller sur ceux que nous aimons. Protège-les, guide-les et bénis-les abondamment. Que ton sang précieux soit leur guide dans l'obscurité, leur force dans la faiblesse et leur consolation dans la peine. Que ta lumière brille sur eux et les conduise sur le chemin de la vérité et de la vie éternelle. Ô Jésus, nous te confions notre monde, si souvent blessé et divisé. Apporte ta guérison là où il y a la maladie, ta paix là où il y a le conflit, et ton espérance là où il y a le désespoir. Que ton sang précieux répande sur toute la création les bénédictions de ta rédemption et annonce un avenir de réconciliation et d'amour. Nous plaçons toutes nos prières et nos intentions dans tes mains sacrées, Seigneur Jésus,
avec la foi que tu agiras selon ta volonté parfaite et pour notre plus grand bien. Nous te remercions pour ton amour éternel et pour la protection que tu nous accordes chaque jour. Dans le nom puissant de Jésus, nous prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Et maintenant, nous nous remettons entre tes mains avec une confiance totale et une foi inébranlable. Dans chaque instant de notre vie, que ta présence soit notre guide et ton amour notre force. Que le souvenir de ton sacrifice sur la croix nous inspire à vivre chaque jour avec gratitude et humilité, en cherchant à faire ta volonté et à aimer nos prochains comme nous-mêmes. Nous te prions, ô Jésus, pour que tes enseignements illuminent nos pensées et nos actions. Aide-nous à être des témoins de ta miséricorde et de ta justice dans ce monde. Que nos vies soient un reflet fidèle de ton amour et de ta bonté, portant la lumière de l'Évangile dans les coins les plus sombres de ce monde. Nous demandons aussi que ton précieux sang purifie et renouvelle nos communautés, nos nations et notre monde entier. Que l'esprit de fraternité, de compréhension et d'entraide soit ravivé parmi les peuples. Que la justice, la paix et la solidarité triomphent sur l'égoïsme, la haine et la division. Dans les moments de solitude ou de tristesse, rappelle-nous que nous ne sommes jamais seuls. Ton sang précieux nous a unis dans une famille spirituelle où chaque frère et sœur est précieux à tes yeux. Aide-nous à être attentifs aux besoins des autres, à offrir une main secourable et un cœur compréhensif à ceux qui sont dans le besoin. Nous te remercions pour toutes les bénédictions que tu as déjà répandues sur nos vies, pour la santé, la famille, les amis, et pour chaque moment de joie et de paix que nous avons expérimenté. Nous sommes profondément reconnaissants pour ton amour infini et pour la protection que ton précieux sang nous offre. Nous concluons cette prière en te demandant de continuer à nous guider, à nous protéger et à nous bénir. Que notre foi en toi grandisse de jour en jour et que notre amour pour toi et pour nos prochains se manifeste dans chacune de nos actions. Dans la puissance de ton nom sacré, Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèles à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers. Mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole, signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternelle, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 57.
Sois-moi favorable, ô Dieu, sois-moi favorable. Car en toi mon âme cherche un refuge, et je me réfugie à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui accomplit tout en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, il me délivrera de celui qui me poursuit avec acharnement. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui respirent la flamme, parmi les fils de l'homme qui sont des dents aiguës et des flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi, ô Dieu, sur les cieux, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils ont dressé un filet sous mes pas, je suis abattu. Ils ont creusé une fosse devant moi, mais ils y sont tombés. Mon cœur est ferme, ô Dieu, mon cœur est ferme. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, ma gloire, réveillez-vous mon luth et ma harpe, je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur, je te chanterai parmi les nations, car ta bonté s'élève au-dessus des cieux, et ta fidélité atteint jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 120:1. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur Jésus-Christ, toi qui es la lumière du monde et le refuge éternel de nos âmes, aujourd'hui, nous venons devant toi avec un cœur ouvert et rempli d'espérance. Dans ce monde tourmenté, où les ombres du doute et de la peur cherchent à obscurcir notre chemin, nous nous tournons vers toi, notre Sauveur et notre Protecteur. Nous croyons fermement que ton précieux sang, versé sur la croix pour la rédemption de nos péchés, est aussi une source inépuisable de protection pour nous et pour nos familles. Ce sang, si pur et si puissant, est le gage de ton amour infini et de ta miséricorde sans limite.
Il est le bouclier contre toute adversité, le refuge dans la tempête, la lumière dans l'obscurité. Dans ta parole, tu nous as promis que quiconque se réfugie en toi trouvera la paix et la sécurité. Aujourd'hui, nous venons réclamer cette promesse en plaçant notre confiance totale en toi et en ton sacrifice salvateur. Nous te demandons de couvrir chacun d'entre nous, nos familles, nos foyers et tout ce qui nous est cher, avec ton précieux sang. Que ce sang divin soit pour nous une armure impénétrable face aux assauts du mal, une source de force dans nos faiblesses et une lumière d'espérance dans nos moments de doute. Nous savons que sous ta protection, aucun mal ne peut nous atteindre, aucune tempête ne peut ébranler notre foi, car tu es avec nous, hier, aujourd'hui et pour toujours. Nous te prions, Seigneur Jésus, couvre-nous de ton précieux sang. Garde-nous dans ton amour, guide nos pas sur le chemin de la vérité et de la justice, et aide-nous à refléter ta lumière dans ce monde. Que par cette prière, nous puissions être des témoins vivants de ta grâce et de ton pouvoir salvateur. Comme les enfants d'Israël qui ont été protégés par le sang de l'agneau lors de la nuit de la Pâque, que ton sang, ô Jésus, marque les portes de nos vies et de nos demeures. Que ce signe divin soit pour nous et pour nos familles un rempart contre tout mal et un symbole de ta présence salvatrice. Dans chaque moment de doute, dans chaque épreuve, que la pensée de ton sacrifice nous fortifie et nous rappelle que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Éternel, dans ta grande bonté, étends ta main puissante sur chacun de nous. Purifie nos cœurs, renouvelle nos esprits et fais de nos vies un reflet de ta sainteté. Que par ta grâce, nous soyons des instruments de paix, de joie et d'amour dans ce monde. Que nos paroles et nos actions témoignent de ta gloire et de ton amour incommensurable. Nous te demandons aussi de veiller sur ceux que nous aimons. Protège-les, guide-les et bénis-les abondamment. Que ton sang précieux soit leur guide dans l'obscurité, leur force dans la faiblesse et leur consolation dans la peine. Que ta lumière brille sur eux et les conduise sur le chemin de la vérité et de la vie éternelle. Ô Jésus, nous te confions notre monde, si souvent blessé et divisé. Apporte ta guérison là où il y a la maladie, ta paix là où il y a le conflit, et ton espérance là où il y a le désespoir. Que ton sang précieux répande sur toute la création les bénédictions de ta rédemption et annonce un avenir de réconciliation et d'amour. Nous plaçons toutes nos prières et nos intentions dans tes mains sacrées, Seigneur Jésus, avec la foi que tu agiras selon ta volonté parfaite et pour notre plus grand bien. Nous te remercions pour ton amour éternel et pour la protection que tu nous accordes chaque jour. Dans le nom puissant de Jésus, nous prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Et maintenant, nous nous remettons entre tes mains avec une confiance totale et une foi inébranlable. Dans chaque instant de notre vie, que ta présence soit notre guide et ton amour notre force. Que le souvenir de ton sacrifice sur la croix nous inspire à vivre chaque jour avec gratitude et humilité, en cherchant à faire ta volonté et à aimer nos prochains comme nous-mêmes. Nous te prions, ô Jésus, pour que tes enseignements illuminent nos pensées et nos actions. Aide-nous à être des témoins de ta miséricorde et de ta justice dans ce monde. Que nos vies soient un reflet fidèle de ton amour et de ta bonté, portant la lumière de l'Évangile dans les coins les plus sombres de ce monde. Nous demandons aussi que ton précieux sang purifie et renouvelle nos communautés, nos nations et notre monde entier. Que l'esprit de fraternité, de compréhension et d'entraide soit ravivé parmi les peuples. Que la justice, la paix
et la solidarité triomphe sur l'égoïsme, la haine et la division. Dans les moments de solitude ou de tristesse, rappelle-nous que nous ne sommes jamais seuls. Ton sang précieux nous a unis dans une famille spirituelle où chaque frère et sœur est précieux à tes yeux. Aide-nous à être attentifs aux besoins des autres, à offrir une main secourable et un cœur compréhensif à ceux qui sont dans le besoin. Nous te remercions pour toutes les bénédictions que tu as déjà répandues sur nos vies, pour la santé, la famille, les amis, et pour chaque moment de joie et de paix que nous avons expérimenté. Nous sommes profondément reconnaissants pour ton amour infini et pour la protection que ton précieux sang nous offre. Nous concluons cette prière en te demandant de continuer à nous guider, à nous protéger et à nous bénir. Que notre foi en toi grandisse de jour en jour et que notre amour pour toi et pour nos prochains se manifeste dans chacune de nos actions. Dans la puissance de ton nom sacré, Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèles à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers. Mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole, signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternelle, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 57. Sois-moi favorable, ô Dieu, sois-moi favorable. Car en toi, mon âme cherche un refuge, et je me réfugie à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui accomplit tout en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, il me délivrera de celui qui me poursuit avec acharnement. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui respirent la flamme, parmi les fils de l'homme qui sont des dents aiguës et des flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi, ô Dieu, sur les cieux, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils ont dressé un filet sous mes pas, je suis abattu. Ils ont creusé une fosse devant moi, mais ils y sont tombés. Mon cœur est ferme, ô Dieu, mon cœur est ferme. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, ma gloire, réveillez-vous mon luth et ma harpe, je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur, je te chanterai parmi les nations, car ta bonté s'élève au-dessus des cieux, et ta fidélité atteint jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes.
Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, « L'Éternel est mon refuge », et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur Jésus-Christ, toi qui es la lumière du monde et le refuge éternel de nos âmes, aujourd'hui, nous venons devant toi avec un cœur ouvert et rempli d'espérance. Dans ce monde tourmenté, où les ombres du doute et de la peur cherchent à obscurcir notre chemin, nous nous tournons vers toi, notre Sauveur et notre Protecteur. Nous croyons fermement que ton précieux sang, versé sur la croix pour la rédemption de nos péchés, est aussi une source inépuisable de protection pour nous et pour nos familles. Ce sang, si pur et si puissant, est le gage de ton amour infini et de ta miséricorde sans limite. Il est le bouclier contre toute adversité, le refuge dans la tempête, la lumière dans l'obscurité. Dans ta parole, tu nous as promis que quiconque se réfugie en toi trouvera la paix et la sécurité. Aujourd'hui, nous venons réclamer cette promesse en plaçant notre confiance totale en toi et en ton sacrifice salvateur. Nous te demandons de couvrir chacun d'entre nous, nos familles, nos foyers et tout ce qui nous est cher, avec ton précieux sang. Que ce sang divin soit pour nous une armure impénétrable face aux assauts du mal, une source de force dans nos faiblesses et une lumière d'espérance dans nos moments de doute. Nous savons que sous ta protection, aucun mal ne peut nous atteindre, aucune tempête ne peut ébranler notre foi, car tu es avec nous, hier, aujourd'hui et pour toujours. Nous te prions, Seigneur Jésus, couvre-nous de ton précieux sang. Garde-nous dans ton amour, guide nos pas sur le chemin de la vérité et de la justice, et aide-nous à refléter ta lumière dans ce monde. Que par cette prière, nous puissions être des témoins vivants de ta grâce et de ton pouvoir salvateur. Comme les enfants d'Israël qui ont été protégés par le sang de l'agneau lors de la nuit de la Pâque, que ton sang, ô Jésus, marque les portes de nos vies et de nos demeures. Que ce signe divin soit pour nous et pour nos familles un rempart contre tout mal et un symbole de ta présence salvatrice. Dans chaque moment de doute, dans chaque épreuve, que la pensée de ton sacrifice nous fortifie et nous rappelle que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés.
Éternel, dans ta grande bonté, étends ta main puissante sur chacun de nous. Purifie nos cœurs, renouvelle nos esprits et fais de nos vies un reflet de ta sainteté. Que par ta grâce, nous soyons des instruments de paix, de joie et d'amour dans ce monde. Que nos paroles et nos actions témoignent de ta gloire et de ton amour incommensurable. Nous te demandons aussi de veiller sur ceux que nous aimons. Protège-les, guide-les et bénis-les abondamment. Que ton sang précieux soit leur guide dans l'obscurité, leur force dans la faiblesse et leur consolation dans la peine. Que ta lumière brille sur eux et les conduise sur le chemin de la vérité et de la vie éternelle. Ô Jésus, nous te confions notre monde, si souvent blessé et divisé. Apporte ta guérison là où il y a la maladie, ta paix là où il y a le conflit, et ton espérance là où il y a le désespoir. Que ton sang précieux répande sur toute la création les bénédictions de ta rédemption et annonce un avenir de réconciliation et d'amour. Nous plaçons toutes nos prières et nos intentions dans tes mains sacrées, Seigneur Jésus, avec la foi que tu agiras selon ta volonté parfaite et pour notre plus grand bien. Nous te remercions pour ton amour éternel et pour la protection que tu nous accordes chaque jour. Dans le nom puissant de Jésus, nous prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Et maintenant, nous nous remettons entre tes mains avec une confiance totale et une foi inébranlable. Dans chaque instant de notre vie, que ta présence soit notre guide et ton amour notre force. Que le souvenir de ton sacrifice sur la croix nous inspire à vivre chaque jour avec gratitude et humilité, en cherchant à faire ta volonté et à aimer nos prochains comme nous-mêmes. Nous te prions, ô Jésus, pour que tes enseignements illuminent nos pensées et nos actions. Aide-nous à être des témoins de ta miséricorde et de ta justice dans ce monde. Que nos vies soient un reflet fidèle de ton amour et de ta bonté, portant la lumière de l'Évangile dans les coins les plus sombres de ce monde. Nous demandons aussi que ton précieux sang purifie et renouvelle nos communautés, nos nations et notre monde entier. Que l'esprit de fraternité, de compréhension et d'entraide soit ravivé parmi les peuples. Que la justice, la paix et la solidarité triomphent sur l'égoïsme, la haine et la division. Dans les moments de solitude ou de tristesse, rappelle-nous que nous ne sommes jamais seuls. Ton sang précieux nous a unis dans une famille spirituelle où chaque frère et sœur est précieux à tes yeux. Aide-nous à être attentifs aux besoins des autres, à offrir une main secourable et un cœur compréhensif à ceux qui sont dans le besoin. Nous te remercions pour toutes les bénédictions que tu as déjà répandues sur nos vies, pour la santé, la famille, les amis, et pour chaque moment de joie et de paix que nous avons expérimenté. Nous sommes profondément reconnaissants pour ton amour infini et pour la protection que ton précieux sang nous offre. Nous concluons cette prière en te demandant de continuer à nous guider, à nous protéger et à nous bénir. Que notre foi en toi grandisse de jour en jour et que notre amour pour toi et pour nos prochains se manifeste dans chacune de nos actions. Dans la puissance de ton nom sacré, Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèles à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers.
Mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole, signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternelle, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 57. Sois-moi favorable, ô Dieu, sois-moi favorable. Car en toi mon âme cherche un refuge, et je me réfugie à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui accomplit tout en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, il me délivrera de celui qui me poursuit avec acharnement. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui respirent la flamme, parmi les fils de l'homme qui sont des dents aiguës et des flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi, ô Dieu, sur les cieux, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils ont dressé un filet sous mes pas, je suis abattu. Ils ont creusé une fosse devant moi, mais ils y sont tombés. Mon cœur est ferme, ô Dieu, mon cœur est ferme. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, ma gloire, réveillez-vous mon luth et ma harpe, je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur, je te chanterai parmi les nations, car ta bonté s'élève au-dessus des cieux, et ta fidélité atteint jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais.
Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen.